Eleni, i ni am I chi fod yng nghanol ein darllediadau ni o'r sioe, a dyma'ch cyfle chi bobl I ddisgleirio, felly dewch mlaen, anfonwch eich fideos ato ni. Yn ddyddiol, bydd tair cystadleuaeth gyda ni, a rhywbeth at ddant pawb. Yn sialens y sioe, bydd un o wynebau'r rhaglen yn gosod her I chi, a gall fod yn her dynwared synnau'r ffer, neu falle yn her ffitrwydd. Fi am tricep dip. Yn brydwyr y biarth, dyma gyfle'r plant I sereni. I ni am weld eich anifeiliaid chi, iawn? Wedyn, yn adran Siowan, wel, mae'n gyfle I chi Siowan off. Yw mam gi'n gallu jyglo? Yw'r ci'n gallu dawnsio? Neu ganu? Neu ai dad yw'r Tom Jones nesa tybed? Y cwbl sydd angen I chi wneud yw ffilmio'r fideo, wedyn mynd draw i'n gwefan I s4c.cymru/sioe, clicio ar y gystadleuaeth gywir a defnyddio'r ffurflen I anfon y fideo ato ni. Byddwn ni'n cyhoeddi'r enillwyr wedyn ar ein rhaglenni nos. A phwy a wyr, falle byddwn ni'n siarad â chi yn fyw ar y rhaglen. I ni am I chi fod yn greadigol, ond cofiwch bob troch bod chi'n ofalus ac yn cymryd gofal tra'n ffilmio. Ac os I chi o dan 18, bod chi'n cael caniatad rhiant neu ofalwr cyn anfon y fideo ato ni. Edrych ymlaen yn fawr iawn I weld beth I chi'n gwneud, a cofiwch gysylltu.